Non possiamo andare avanti così all'infinito Questa è la vita, questa è la storia Sto pezzo di merda è bionico Che non ho mai so No, non ho avuto il ciruglio, no Yo, yo, Alex Bionico, tu sei il transoscenico Non sei il sinfonico Sei solamente un pezzo di merda cronico Bionico, la terza media Ma che cazzo te l'ha dato C'è solamente una mente malata Santa Maria, madre di Dio Prega per noi peccatori Bionico, tu chiami 18 e io con le rime ti f***o No, ma hai mangiato l'Italia Tu sei un voglione ambulante E un bimba minchia lattante Lattante, ambulante Ma chi sei il figlio Antonio Conde? Agghiacciante quello che dicono Bionico, Bionico, ti senti figo Ma non c'è nessuno Perché con quattro rime io ti faccio un cu No, ma hai mangiato proprio all'Europa Bionico, hanno messo la tua canzone È caduto al tetto e io il tucidino non lo metto Salve, mi scusi Vorrei un volo per l'Australia No, no, non mi importo quella città Basta che mi faccio dire al campo Ti mando pure i miei cangure I coglioni come te Io non li sopporto Perché non parli più? Ah, scusa, sei morto Ma faccio la legge Bionico, non senti che tuo cervello vibra? Sei solamente uno stronzo che grida Google life, sempre finora alla fine Questo non è un gioco per bambine Eh, sorry, it's possible using computer Thank you Password wifi? Sydney, thank you Ma che nome è Bionico? Un nome di un coglione cubico No, come sono strunzo Che l'internet sta pure il cannaggio Bionico, tu dici che la natura ha fatto brutti scherzi Ma guardate, capirai a chi serve i carattrezzi Eh, scusate, mi date un volo per un paese Allora non c'è proprio internet Non esiste Bionico, tu parli di rap Ma non hai capito che sei ancora un fallito Per sapere rappare non devi solo dissare E salve, parlo con la clinica suicidi assistiti Ti sponsorizzi, grazie a noi Ma se non ci sono io Lo ammettiti a noi No, no, non sono un malato terminale Però voglio morire io stesso Mi diriscage, la discussione sta per chiudere E io non ne voglio più discutere Scusate un attimo, scusate un attimo Bye bye Bionico, bye bye Ha fannuto, ha safadì E scusatemi, no, io non mi voglio suicidare più Grazie, scusate Nungio Io spacco Bionico, Bionico il tuo ritmo è banale E come dice Nungio è la voce di un maia Eh, salve, sono di nuovo io Ci ho ripensato Quando mai ne accostasso i suicidi Mangi la lattuga, io bevo la sambuca 30 mila euro Va bene, va bene, a posto Bionico, sei solo un porco Perché dei tubi ti hanno quasi tolto Nel suo tu fa schifo E le ragazze mi fanno fin Quando non ho vinto milo, guarda Io guardo porno Perché sei solo un unicorno Io sono in galera Dietro le sbarre Perché tu non hai le palle Allora mangio a bere chiste Ma dorme e muore Io respo, io respo all'angate Meglio di un gigante Che si scorda le mutande Io sono giuventino Tu sei solo un bambino Perché ti metti il pannolino Ha, ha Dottore, ma quando c'è la bomburina? Il tuo rap è un spirito Il mio rap è uno spirito No, perché tengono ancora Questi interrecchi Perciò sono venuto a casa Io sono delinquente Io famoso e tu per sempre Dottore, aggete pazienza Ma volete prendere un attimo Il cartone che sta all'angop Eh, chi sono qua? Grazie Perlomeno mi faccio l'ultimo sorcetto Può essere chiestoso anche prima No, il mio petto è un servizio Non lo guardiamo sta fine Ah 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 Ah